ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Na, kunaklakit day no asino dyan nakatugaw dito isang wanan ti Teresina. Si kamot gayam ka ba daw? Nagladaw kamot din namang lukat, maray. Anyat oras ay, nangaton di inay. Napanak pa'y ngamin iji barangay hall. Itayak pa dito'y, maray. Ay, kastaya. Ay, pasensyakan Anya ngamin ay atigatangam. Kunak, aya gumatangat. Saan ka gumatang? Umaya lagi tambay mo dito'y tersinam, Sapay nagsapa ka kunam. Umay kalagaya magistambay. Apay, awan trabahom iji bangkag mau. Apao, naimatan marituyang. Si kamatan tinakabaklay iti arado. Katanya ngay nga rod maray. Ay, ni badong mo tirumbang amang bagkat iti dayta. Ay na, awan, jak manin amaw no sa dino tinapanan na. Jak mo no nagtamtambayan na manang. Ay, nagadulang arudan nga istambay dito barangay tayo. Mainayon pa'y dayta, abadong mo. Tidakes na maray. No awan kwarta na, siya ti pagdawatan na. Anya, ay unay mo't daytan. Si kapay mo't akakaasing agtrabaho ti pagdawatan na iti kwarta. Si kalang arudan tawan ar-aramidan na. Di ka pa'y makaluto mag iti kananta. Ay, sao kalasaw dita. Siyak pa'y laang magtimapan mangayaw. Ag sungrog kan aglutaw. Ay, gagangay na nagagat kagayam nga asawa. Kasi ka, numero unaw asa daw. Ay, ito yan, ika naman kiditi kwarta. Na, kunakun ka, dumawat ka manun iti kwarta. Igatang ko lang iti sigarilyaw. Ayawan kwarta. Ikan na ko na. Saan ka na kay Kat? Sige ka. Dito isamot tersenam ti ayuyang ni pari badong, maray. Ay, na, masapsapa nga umayagistambay. Ay, imbes kumamot amapan natulungan ni Marituyang. Sa dutmet nga road. Ay, kaasimot ni Marituyang nga agbagbagkat iti arado. Makitkitak pa'y ang iso ti agbalseg. Ay, saan arumbang nga erwam na akasta ni pari badong. Ay, jakman amo ka ni Marituyang. Tabaybayan namot ni Kabadong akasta. Ay, anya nga iti aramidan ni pari badong dito'y tersenam, no kasta nga umay agis istambay dito'y. Kitaam ni Maribanang amagmag na maray. Apay ni Maribanang. Medyo agpilay-pilay mo, teng. Ay, nasakit ka nung amin di sa ka na. Bakit mo ngaminin, maray? Ni Kwaraw, di mo lang makasasawan. Lumakay mo, teng. Ay unay kan. Tila madmadlaw mo. Kat makikita gayam ida. Manipod dito'y tersinam. Makita. Ay, agmalmalem ka manan nga da dito Tersina. Ay, yawan maaramid ko ngamin, maray. Iso, dito'y pilaan. Nagado ti mabalin mo nga aramidon, no kaya't bote ang trabaho. Masaduta man lang, maray. Bayam, anituyang ka, ti mga ramid ka na kita. Kakaiso na kapigpigsan na. Istoryahan na kamat ni Tata Badong, ni Tatersina ni Kagawad ko anang, chik. Nga nga iti istoryain na may papankanyak. Baro ka pa'y kanaw, hanggang lumakay kan. Tila sasawan mo't ni Tata Badong. San namot nga rod amadilaw ti bagina. Nga agis istambay latan ti aramidan na. Inal daw makitkita kay Jisa ko Tatersina ni Kagawad ko anang. Dilawan na pa yamin na lumabas Katwag, si kanto pa'y asaan alumablabas. Kada ka lang dito paradaan, dilawan na kapay. Ada ibagakan ka, Maray. Saan ka kumaamasaer? Anya dayta, maray. Dilawan na ka ni Kabadong. Dayta ka nung amin pa nagpilay-pilay mo. Ay, day tantay kunakot. No kastang awan ar-aramiden na, tila dildilawan nahan. Ay na, amin sa lumabas ni takalsada kad dilawon na. Apay, saan na amadlaw iti bagina nga istambay?
Naumaakpay kid din namang kitkita kan kwa na ah. Inaldaw iti tersinak. Imbag kumamot no gumatang. Maibawal ko mga binti agistambay dito'y barangay tayo. Kaya't ko kumangaron nga ibawal ti panagistambay da dito'y tersinak, maray. Ay, alwadam kit di marikwanag. Taamangan no si kanto matidilawan ni Pari Badong. Chip, awan matlat pasahero saan. Ungarod, napanan nga tadag iti pasahiraos. Mapantapay ag merienda iti tersina ni kagawad kwa na ang chip. Una, pagururayan iti pasahiraos. Eksaktaw, taawan ni Tata Badong ichay. Mala, intang arudan. Imbag man kagawad, tasang nga imay nag-istambay dito itirsinam ni Tata Badong. Imbag nga rod taawan. Saan mi akayat ti umay dito, inuadda ni Tata Badong kagawad. Ay, nadlaw kumot day ta. Mabutang dagiti tattao nga umay ditoy. No adda ditoy ni kabadaw. Kasanaw, tilag dildilaw iti aglabas ter aramiden na. Kat no dinilaw ng tupay ni Chip Kwarog. Ay, oray ni antimbanang dinilaw ni kabadaw. Maamuan laday ta ni Uncle Kao. Sigurado nga agungay. Ay, di mo latan ibagbaga. Tapno saan nga agunget. Ni mo't nanatuyang dahi ta magmag na. Ay, kaasimot ni nanatuyang. Ukudan na tinuang da naggapo di tabangkag da kini Tata Badong. Nakangis-ngisitan, nga po iti pan nakabilbilag na iti inay. Sino tinangisay? Ha? Da ka gayam di Tata Badong. Ninsamot tuyang ko ti pag-istoryaan niya. Inugbagami lang mo ti makitkita may. Saan nyo kasi istoryaan ni tuyang kaw? No saan nyo akayat ti gulaw? Naa. Sos delikadong Chip. Si Kantupay, dilawom amin a tao a lumabas. Ungarod, no ninanatuyang ti madilaw, kastaw na arurod mau. Ay, makaungot ka talagan ko na tumay. Diyak kayat, adildilawin nyo ni tuyang kaw. Diyak kayat, apag-istoryaan nyo, ha? Napan kami man langin iti paradaan. Ay, Intan rikaw. uwan Chip, mapantaman lang pasaran. Kasjay gayam ti ugali ni kabadong, maray. Apay aya, Maray. Naglaing amang dillaw iti sabali a tao. Ngam no nituyang nati madillaw, kagura na. Aya, ay, madi ano kasta? Dilawan na amin a tao. Ngam saan na akayat nga adamang dillaw ka nituyang na. Amom ti kunana dito tersina. Gulo ka no adamang dildillaw ka nituyang na. Kaya't naasawen, makiapa no adamang dilaw kanituyang na. Liniklikan lata na kwarog Isudan ti madayo kan kwana. Ay, rumbeng lang ti kasta nga inaramid da, Maray. Tamadimot nututupan da ti kas kan ni Pari Badong alaklakaya ano. Daman ni bagaking ka tuyang. Ay, saan ka disturbo? Mapanak sumakdo iti paglutaw. Saan ka man na lumabas-labas di ta kalsada? Na, apaya paritan na sa dinungay ti pagnaak. Ay, kit manglikaw ka Di pa'y ka nagadayon, numanglikaw akpay di takaruutan. Yak nga rod ka, ta pag-iistoryaan da ka, dagiti tattawa, makakita king ka. Ay, katbay istoryaan dalata ti kaya da nga istoryaan. Ay, jak kayat. Apay, anya ti bagbagada. Kaasi ka kanaw, amang ukod, di tinuang ta. Pudno imbes ko mga min, asi ka ti mga ramid iti dayta. Siya klamin nun, kasita, siya manun ti mapansumak daw. Kalpasan na, agluto akto pa'y lang. Ay, agsao ka manay. Makauman na din ganyan. Ay, day talamangan ti among nga ramidan. Anya? Kitaam ni Marito yang maray. Agsaksak dumat di tagripo da. Gap-gapo na pa'y ijibang kagda. Ay, kaasimot, jay kumarita. Isula amin nun, ti agtrab-trabaho. Saan ba't nga rod atulungan ni kabadong? Tingamin aramidem, inton sumaruno nga umay agis tambay dito ni Pari Badong. Ibagam, abawalan ti agis tambay dito tersenam. Ay na, makauma, maray. Sapay jak kayat adengdenggen di panang dilaw na kadagiti
tao ang makita na ang lumabas. Wen talaga ama di adenggan dagiti negative nga ibagbagana. Sapay customer ko dagi jay. Ay, jakmut kayat nga istoryaan ida ni Kabadong. Ay, talaga ama de, marikwanang. Dakas ti mang istorya iti pada a tao nang runa no saan mo't ngagpaiso. Ay, aldawon Apay. Anya nga apay? Anya ti umay mo aramidan dito Tersinak. Si kamot, Mari. Kas kalag dadamo. Umaya ka gistambay Bawalan ti umay agistambay dito Tersinak. Ay, bawal ay. Nagkuna. Siya! Ay, di ka man nagsauti customer ay. Di mo aya mabasa day ta impaskil ko ang nagdakkel ang nakasurat. Bawal ti agistambay ditaw. Apay bawal? Basta bawal. Apay di mo mapantulungan ni Marituyang di tabangkag yaw. Ay, masadutan nga ron ngagbangkag maray. Gapo iti day ta kinasadot mo. Saanan nga umay makis-istorya kanyak ni Marituyang. When ata mapan nga ron agtrabahaw. Kat si Kamot, day talagis tambay ti ammong nga ramidan. Inaldaw ka nga daditaw. Ay, no di mo kaya nga gistambayan dito'y tersinam sa laing. Apay, dito'y langi at imabalin na pag-istambayan. Nagadulita. Itaman no asino day ta sumungat alakay. Nimot tatabadong. Anyang tati umay naramidan diti paradaan. Yanda siguro papanan na. Tatabadaw! Sa dino ti papanam. Adayamit pa pa nakwaraw. Umaya lang magistambay dito'y paradaan niya. Nay, mabalin ayamat kagistambay diti paradaan, che. Iparit mi ta sino man nga umay agistamba dito'y paradaan may tatabadaw. Asino ti mangiparparay? Na kami amay na driver, tata. Isuasan ka mabalin nga umay agistambay ditaw. Kasla kayo malasinsin. Naman ta mangiparpari, Mike. Agmulta ka no ipilit mo. What? Agtrabaho ka tatabadaw. Imbis nga agistambay ka. Diyak nga ron ka tagtrabaho ta makabanaw. Ad na mabannog ka ano, agis-istambay ka lang. Ay, sanak man nasuruan rigor. Ha? Asino kayo maamang isuro kanya ngay? Lakaya na ka. Makaparurod da, Mike. Kunamlano asino da amang iparparit ti lugar na pag-istambayan da tao. Ay, awanan ba daw? Awanan ti lugar para kadag ti istambay akasken ka. Ay, agsarding ka man to yan. Kin, anya ter aramidam dito'y balay. Saan ka di arumbang nga da kay di bangkag ita nga oras? Ay, nauma akaw. Siya laamin ang si kamot na. Nya, ay naglastog ka na mga ibaon kanya. Siyak mutan ti agistambay. Tanabanuga kon nga inaldaw nga trabahaw. Nita, ang mumitan ti sumong bata. Makitketam da toy. Binalsig, Mike. Ay, nanunday ta binalsig. No di mo kaya't amalmaluan ka iti dahito abinalsay. Ingkang trabahaw. Ay, kuha to yan. Mabalay nga inton bigat taon. Itan! Pingay pabigat mo pa lang. Itan kunakan ka. Ay, uwi ng tuyang. Inakaw. Ay, nagungit ka mo tin tuyang. Marikwana! Nasayaat mo tamang lukat ka. Ay, unay kan maray, makapakigtot ka mal. Apa yan nakitut ka? Ay, jak nga mininamnama asika ti makitak ita. Ta, ni badong ko ti makitam. Ayan na nga, ni badong mo. Bayam nga agtrabaho maray. Siyak man mo't ita ti agistambay. Ay, medyo nabayag mo't apanawon asa anak-anak inistorya kada kayo kin ni Maribanang. Oh, anya ngay ti latest ita maray. Lakwan nakmutin ay ti sardinas kin bugo o maray. Apay akas lagap apura ka. Kat kagap-gapom iji bangkag. Ay, nagluto ak pa'y ngamin maray. Ungtan nak ni tuyang ka. Sa pa'y naungay no mabisay. Ay, kastaya. Kat no nagtugtugaw laeng mat dito'y tersinak itay. Huwag nga raw, di nakmutin kaya't atulungan. Baligtad kayon. Si kamatan ti agtrab-trabaho ita. Kat ni Marituyang matan ti agis-istambay. Ngala, ano sam, tanagumuma kamot idya nagis-istambay. Ni Kapitan Enteng.
Ay sos, nagpigsamot nga ungor ti tricycle day jayang. Ay, maturog akpay ko ma. Kanya pala ang ti oras. Akin tricycle day jay aya. Dagita tricycle driver dita paradaan na. Masapad da amapan aguray iti pasaheros da. Ngam nagpigsamot ti ungor jay tricycle da. Mapan ko man amoy na sino tag papandar iti kasje kapig sa tricycle. Imbag man, tanasapa ka anang lukat, Maray. Ay na, kasano ajak manglukat ang sapa, Maray. Kat nakariingak iti napigsa nga ungor ti tricycle. Ah, nangagmamat gayam day jay, Maray. Apayasaan, kat nagasidag da ti tersinak dita paradaan. Ay, huwin nga rod, Maray. Hanggang asino aya jay nagpigsa ang nagpaandar iti tricycle na. Ay, jak nga rod amaw. Nasken ang mabagbagaan. Tane, riingon namot amin akaaruba na. Anya tigatanga, Maray. Ay, kwaman, Maray. Kape. Agkapi akman iti nakasapsapa. Ay, baka paturog. Anya pa'y lang ti oras, Maray, nga makaturturog kan. Kano nagsapa kami anak kareengkin ni Badungkaw. Tayo na, nagpigsa ti ungor jay tricycle dita paradaan. Nangagmumat? Ay, wala mare, nagpigsa. No kasta, nasken ama-amuan tayo no asino ti agar arami di kasta. Napan nga rod nagdamag ni Badungkaw. Ay nasaya at matngarod no kasta. Kasarita na anasaya at dayjay, no asino man dayta. Sino kada kayo dito iti napigsa iti paandar na iti tricycle na? Ay, sana siya, tata. Sino nga nga marangrang kami nga kakaro ba? Andam mo. Jak kami magbaga, tinagan na. Tapi ati mo ibaga. Agungat nga raw. Ibaga maangarod king kuha na. Tasaan na pa banarburan ti tricycle na iti parbangon. Danugan naktupay. Ay nagluko na iti atahaw no kasta. Sana kaya't ti mabagbagaan. Sapay na ungay. Dumanog la aragaws. Isano marangrangan kayo iti panang papaandar na iti tricycle na. Bayan nyo latang. Chip, himay nagreklamo ni Tata ba daw nito paradaan. Tapay ka na. Marangrangan da ka na no agpaandar kay iti tricycle mo iti bigbigat. Atula main. Karkarwag tupay. Ay, nagturod ka ng Chip. Talaga mo ta naturita ka. Talaga kaya't mo idaariingan. Bayam, taramidak dayta iti kadarabi ay. Takitak man tilaing da. Ay, nabanog ka nagbangkag to yan. Maturog tan. Asino kumati saan anabannog ngay. Masapa man na maringin ton bigat. Ay, Kawan na, adun tumanan tinasken nga si Kaswal. ha! Ay, nagungor man ang tricycle ay. Na, ayaw anon. Talagang sa mga rantanan. Talaga saan na nasaya day tuyin na mapaspasama ka. Nananay, papanam ngay. Mapan ko kasarita. No asino man day dyan makadisturbo iti panaginan na. Nagmayat ti mangreng. Chip, isaldeng mo. Nagkunagan ka. Jak tupay na ring amin dagiti karuba. Umayon ni Tata ba daw. Kanya kumaitan umay. Ungtan na ka. Patasan na taong takmay. Hay! Agpakaturog kayo mita. Ay, ni Chip, sana siya. Hay, kwarag. Ah, Kasapulan mi ti maturag. Di mo mo't kumapaandarin iti nakapigpig sa rita motor mo ah. kanya nga ikat day tamat ti kayat ko. Kayat mati ko lang. Ay, Dinanugan kayat ma. awan ti bagang akasta kwarag. Aglaban ta. Dinanugan no kayat ma. Ay, pulon. Apay, Chip. Sikat yung gripper eh. Anya? Sige, tatabataw. No talaga mo't laing nga malalaki ka. Aglaban ta. Ay, diyak kayat ti gulaw kwarag. Kaya't ka lang akasarita. Talaga makadisturbo ka. Ligayang kuwarog kinagpig sa tipaandar na. Uy, kapitana, isaw.
Kanayon nga aramiden na ti kasta Uray siyak, maririingak. Sapay sa anak kun ama katurog, nukas dya ang makariingak iti rabi Kinasarita ni Tata Badong. Ngam imbes na denggen na ni Tata Badong. Kinarit na paikit di ang aglaban da. Ne, apay ngay akas ta ni Kwarog. Chiptanod ka no nga may. Ay, uray chip tanod. Saan ang mabalin nga aramiden na ti kay kayat na? Awan sa ti denggen na pamagbaga, Kapitana. Kasanungay, baybay-an tayo latan, apuyatin na tayo ni Kwaraw. Ay saan na mabalin Maribanang, anya ngay timakunan. Ay, anya ngay ti makunak. Awan mo't ngamin ni Enteg nga angkel na. Somro ti high blood ko, numapuyatan na. Agsakit mo ti ulo. Iso ajak amo ti barbarya kadagiti aggatang. Ay, naungetak mo't numapuyatan na. Ay sos, delikado nga rod, numapuyatan ka, Maribanang. Apanam, Chip. Awan mo't mararamid dito'y paradaan. Inakman pa andaran jay tricycle kao. Ay. Disturbo man na nagititat tao. Awan nga rod maaramid. Makamo ka. Umay ka apulon. Duhata no kayat mao. Ay, hindi kaya, Chip. Ung tandak to, pero nagiti babakat. Masino nga babakay? Ni Kapitana nga ni Nanatuyang, kan kagawad ko na. Babakat damot tay. Eh, nayon mo pwede tatilakay. Ni lakay ba daw? No kastoy nga awan nararamid ay. Kayat ko ti agaramid iti kalukwan. Ni pare inting ay maray. Ay, awan pa'y pare. Ireklamo ko man ni Kwaraw. Amo konti reklamo. Nagpigsa nga agpandar iti tricycle na. Ay, win nga rod. Awal lang at anti makaanawaking ko na. Ni Enteng ko mga rod. Kasla karkarwan na mga may. Ay, napudot ti ulok. Gapu iti manon arabi apan nakapuyat ko. Nangag mo maray. Mangrugi manin ni Kwaraw. Ay, wan, nangag ko paray. Aramidan na mo amin na nakikaya na. Dahil tamot nga rod tinadlaw ko. Awanay, saan niya sardag? Abuso at talagan dahil nakan di pare intay. Oh, Kwaraw. Naumakan, nagpapandar. Naibusti gasolina to'y tricycle kao. Naitake nga may. Nangag mo lang ti panagpandar kao, tataba daw. Dito, kasla ipasikat mo pa ya. Damdamagak lang mat no nangag mau. Makaparinggor. Mayat tapno saan kayo makaturaw. Alerto kayo akanayaw. Si Kaki di ati agbalin nga alertaw nga agaramid iti nasayat. So na puro kalukwan. Mayat nga raw, tapno makariing kayaw. Apay, talaga ka awan plano, masumardang iti dayta kalukwan. Kwaraw. Apay kumapagsardangan na, nagmayat tubay. Bayan naklang tataba daw. Inton maminsan, ikarkarok man inti agpandar iti napigsa. Anday, umayak man makipangan dito'y balayaw. Ay, wan adaw ti makandita kusina. Awan pa'y gayam ni uncle kao. Ay, awan pa'y nga rod. Mayat, tapno maaramid ko ti kayat kao. Ay, Kwarog, alaak da ito agundaway amang bagbagakan ka. Isardeng mo ti aramidem apanang paandar mo iti tricycle mo nakapigpigsa. Awan mo't ni uncle kao? Ay, makaungatan dagiti tattao kan ka. Kunadalang mo't Di mo orayan asyak ti makaungat. Anya? Sika ti mangungat kanya kantay. Apay ngagkatawa ka. Sapay nagpigsa. Sana ka mamati ang makaungat ka kanya kantay. Apay kuma, asaan? Nilang matangkal ko ti kabalam nga ungtang. Ay, dita ka nagbidot, Kwarog. Nakmanlay di kusina yung tinakmangan. Inawang to tinanganam, Chip, naggapu ka mo dito pala da uncle mo Apay, adda ni Kapitan. Napanak lang nakipangan. Mabalinak mo't lata amapan makipangan. Uray awan ni uncle kao. Nagmayatan mo kasta. Ada ka din pa sa hiraos.
Awan pa'y nga rod, Chief. Ay, nukas na. Agpandarak manan iti nakapigpigsa. Ay, laka. Isardang mo ko man ita akalukan, Chief. Abay, si kamot ti agnerbiyaws. Ag nervyusak nga rod amountan. Ang mga ano, kadakadalantak na giti babakal. Ha? Kasanungay maray. Kasta kadilatan ni Kwaraw. Ni man mariban ang tipagdamagam iti dayta. Pampanunutak nga rod. Awan pa'y mo't ni Kapitan. Bayam ani mariban ang timang ipamuspusan. Sige Agawid akman pa'y kukumaray. Di mo ko naan na mapankaaglutaw. Nagsapa mo't ti panaglutong maray. Mapan na akasan jay binilag natan ay makatudtudaw. Chief, panawan kan. Tauras sakit, marangrengan. Kunak man no kadwa ang nakditaw eh. Umay na kan kadwaan ni Kapitana. Ha? Nyante? Wan, Chief, daytan na pumano ako. Ha? Oy! Ay, antay. Agpaili ka day. Huwag ka na ata itulog ka. Ay, sa anak nga agpaili, Kwarog. Ninay. Apay ngay day tabalunat mo antay. Ay, awan mo dito ni uncle ka oh. Ay, kunak matan anaungatak. No kastoy amapoy puyata. O daya mo timbaga makasta. Nalipata mon, Ay, Ah? awan mo't antay. Ay! Nay ko! Antay! Abay-abi na ako takbatan ni Tibalunay! Ay! Abusado kagayam! Ay, husto nantay! Ay, padpada nakbatan kini uncle ka oh. Ay, saan aga po tawan ni Uncle Mau? Kat agaramid kalatan iti kalukwan no kayat mo! Ay, oo na nantay. Sumarte nga kaon. Nagsakit mo't gayam ti Mabalunay. Hoy, Badong! Agriin kan! Aldawon! Heh, yunay mo day takapig sa tingiwa mo to yan. Itay ka paya pukpukawan! Ngam di ka mag-rain! Anya ti orasan! Kasla magkapig sa tiungor ti tricycle ni Kwaro, kundi tagiwa mo. Kayat mau tapig sa akpay! Nga uray lamang agdagiti karo ba? Yunay kan, nakariing akaon. Bumangon ka nga rudan! Wait, bumangon akaon. Si Mardeng ni Kwaro ka nagpapandar iti napigsa. Ita, day tamang iwat mo, tisin mo bla. Ni Kapitan Enteng! Kwaro, adaman lang damagit. Anya day tataba daw. Diyan mo nakita ni uncle mo itangal daw. Apay, maturog man na. Napan nakisimi na rin jay bagyaw. Ay, nakiseminar. Ay, mayat man. Makalawas na kano ijay. Ay, may mayat man na. Anda ka sa pulam kinkwana. Kanya ngay mo't kumati ka sa pulaking ko na. Damdamagig lang Kahit gaputawan ni Uncle Mau, at daramidin tayaw. Anya ngay day ta. Ay, katagiinom tayo Ha? Ay, agbirok manen iti tao, mare. Imal aldawan, agbiro ka. Ay, asino ay ati birbiro ka? Ni Badong ko Nay, apay, napanan namanen aya. Diya ka mo, maray. Nagadaw ti trabaho anasken nga ramidon na. Agsak daw, agbalsay kas kada agiwayway iti taraken mi akalding kenwang ngem awan meten. Pangbiro kam ngarud ngay. Di taig-igid maray. Sapay awan ni Inteng akadwam amang biro ko ma. Ti amaw, napanmanen nakiinom kadagiti gagayom na. Nagsublimanen iti bisyo na. Sapay saan anasaya at ti ugali ni Badong numabartag maray. Ay, awan pay met ngarud ni Inteng akabuteng na. Chief, nabartag samat ni Tata Badungay. San pay? Ket no naibtur day ta no ininuman iti arak ti pagsasaritaan. Kita man, Ha? Nakadumog mo't ngagpayso ni tilamisan. nabartagan. Katnay, nakaturugan. Kasano nga agaway? No nabartag mo't unayan. Ringap Ay, tataba daw. Nag-ring ka na. Tataba daw. Ay, saan mo ta makarain? Dahil takat agyaw awit itilakay ang nabartagan. Ha? Na nga, Sino tinabartag?
Asinan! Kunak mo na bartag. Saan magaya? Kunat-tumat ka na ka. Saan pa yan nabartak ni Tata Badong? Ituloy tayo, taginaw. Saan kayo pa nabartag? Nagkuna na barte ka? Kargaan nyo na ito basok iti arak. Punwan niyaw. Punwam ka na, Chip. Ipaturay mo nagpulupyas. Rabin maray, ngamjak pa'y nabirukan ni Badungkaw. Kat bay amon ata agawid tulat ta. Amumata sa anak ang makapangan kan makaturog no awan ni Badungkaw. Puunay mo't day tantasaan ka ang makapanganan. Di mo pa'y ngamin napadasan ka, tiadasawa na. Nakarumat no saan ka ang makapangan. Wano makaturog no may salaang mat arabi. Nga awan ni Badung Mau. Kastaak nga road maray. Sige. Bayam ta ibaon ko dagiti tanod amang birok ken kuana. Ay sus, awan da kwarog dita paradaan. Jak nalabsan ida dita. Ay na, urayom latan ni Badung mo sumangpay. Yawit tan ni Tata Badong. Sige, iturong ta. Tasan na nga mo ti pagawitan na. Nay, sa palimot nga agpaso ti pagturungan na. Awi, Tata Badong. Dito iti pagnan nga agawid iti balayaw. Ay, kuna manood dito tinga. Ay, saan Tata Badong? Dito'y agpaabagatan ti balayaw. Agpabagatan na yamay. Dito'y agpamyanan. Si kamat gayam tinabartag, Chip. Abagatan mo ta. Agpamyanan nga raw. Dito tinga. Ay, nabartag kayo. Dito'y kunak ni. Dito, iko na. Ano, papasmasamat. Pag ginuyudan ng sabi na, pag ginuyudan na, dumadog ak sanay. Chip, di mo ngamin guyudan ah. Abayasan. Kat sa bahali mo ti pangipanam. Diyan ka mo tisurutin ka na kayo. Ay, batan naman. Ay, Ibatam ka ron ni Tata Badong. sikati mangibat. Takamali ti bagbagam. Makaungat ako na. Dumanog ang. Makadano ka ayamat kat nabartag ka. Dumanog ka no kat nabaratag. Ay, saan gaya, ma? Ito'y pangalan ka na. Nagsakit mo itong tidanog mo, Tata Badong. Tumira. Napig sa tidanog mo rin nabartag ka. Day, apay day tarupam, kwarog. Ano day tamatam, nablakayan ka may. Dinanognak ni Tata Badong antay. Na, impalubos mulatan a dinanog na ka kat si kamot ti chiptanod. Nabartag kami nga minantay. Ay, kagura ni uncle mo nga aginom kayo atanod. Di yung ibagbagakin ni Uncle Kao. Ungtan nakto day jay numamuan na. Saan pa'y asimbang pet? Ang numamuan na nga'y. Ha? Basta di yung ibagbaga. Agan-anad kayo ngamin akwarog. Tauray awan ni uncle mo. At dalat tati OIC na. Awan mo ti UIC na antay. Anya nga awan. Di nga'y kagawad ko anang. Iso ti number 1 kagawad. Iso nga iso ti OIC kabayatan nga awan ni uncle mo. Anya matan ni Anggail. Tamang dutok pa imot iti kagawad. Asumukat kinkwana. Ngambaak pa'y. Apay ngagkatawa ka nga'y. Anya ngay mo ti maramidan ni kagawad kwanang kasuay siya. Kalukwan day ta. Ay, di mo ibagbaga ti kasta kwarog. Di mo pa'y am-am mo unay ni kagawad ko nang runan no makaungay. Di na mo ti agungot day dyan. Di ka lamabain. Tila nagturturo kami di rabay. Ay, wunya raw. Nakaputak ka adak mo di igit ti kalsadan. No adda ni Kapitan, inungtan na kamanun. Iso nga rod ang nagiinom kami. Taawan na ita, kapitan. Awan ti kabutay kabain may. Kasta. Awan gayam kabutang yun Kakaiso na nga awan di kapitan na kontrabida. Kontrabida itan ni Kapitan. Iso may. Hindi pa lang kontrabida na ita, kapitan. Takanayon na akontraay. Nay, apay nga agin inumot kan ija igit ti kalsada, dakwarog kan kaba daw. Iso ngamin timbaga ni Tata Badong, kagawan. Imbaon dakto pa yung may gumatang iti arak.
Kano imbawal ni kapitan nga ada agi inom di taigid ti kalsada. Mabalin ka no. Nagkuna ang mabalain. Ni Tata Badong. Inayunan mo at ni Chip Kwarog. Naturad da itan, taawan ni kapitan. Alan kagawan, lakwan na ko ni Tiarak. Ay, saan na mabalain? Apa asaan ka damat igatang ka? Naskan ang makasaritak pa'y dagita adwa. No, dang ganda ka. Awan mo tan dyan, imbaon ta gumatang iti arak, Tata Badong. Unya rod, napanan na nga yan. Nayaw awan sa amat tayo. Sa pa'y nakasaganan da ito'y paginumak abasap. Kinakasaganan da ito'y pulutanin tayo. Nay, sa bali mo ti sumungan. Nimot kagawad ko nga bak. Shh! Di mo pigsaan. Mga numanggag na ka. Man, ano ko man umangag na? Kat pudnumit abaak. Andaitan. Oy, kabadaw. Papay Maray. May kaakagawad, tagsat tayaw. Apay, saan nyo nga amo bawal ti agi inom dito igid ti kalsada? Bawal. Ano at ni parinting Maray? Awan mo't ni Uncle ka. Iso nga awan ti bawal-bawal. Imparit na, takababain ka dagiti lumabas. No aginom kayo, ijay mo't analingod. Kay kayat mi ditaw, tamakita mi dagiti chicks ang lumabas. Pudno tayo ta kagawad. Anya laangan ti maibaga dagiti dayo dito yung barangay no makita na kayo nga agiinom dito. Bayan na kami lang ka, di Maray? Gundawayan mi ti kawan ni Uncle Kao. Nagbayag ka mo ta naging matang iti ara. Napanak pa yung amin, gimatang iti, nakaadayaw. Saan dakmat kami na kaya't alakwan ni kagawad ko anan? Matuukan unay ni Tata Badong. Ala, lukatan nga ro na iti Arak Chief. Taro, diyan tayong tagbartag. Kumikita pa ilang mat ni kagawad ko anang ditaw. Iso tinay paga, abawal ka no ti aginom dito igid ti kalsada. Patpatsimay. Saan nga ta delikadaw, Chief? Dahil ito'y tibagakan ka. Bastawan ni Uncle Kao, awan ti delikadaw. Sigurado ka? Agtalag ka kadi kanyak. Nagpaypayapay ni Tata Badong. Intan iti ayan na. Nagrigat at alaga no awan ni kapitan dito'y barangay Maray. Aramidin ni Badong ko ti kay kayat na. Wen nga rod man. Kasi ita, agiinom damanan. Wen nga rod. Sapay di tapay mat igid ti kalsada. Ay, kababain nga rod Maray. Napan ko mat idan binagaan. Ngam sandak mat adengdenggan. Nilangamin kapitan ti denggen ni Badong ko. Maray, no disiplinaak ni kabadong. Saan ka kadi agumura? Apay kumaagumura at ngay. Kidkidawak laang at ipamalubos mo, Maray. Apay, kasano ay disiplinaam ni Badong ko Maray. Nay, agkakanta dakwarog ken paribadong di taigid ti kalsada ang nakausog. Ay, wen nga rod, Maray. Ay, anya lang ti maibaga dagiti tao ang makakitkita kadakwada. Binagaak matan ida, ngam saan da kadenggan. Ay, awan ngamin ni inteng ka. Pues, siya, ti makaammo kadakwada. Ha, anya nga iti aramida, Maray. Agboya ka, Maray. Tata Badong. Kikilan tayo man tayo bakit lumabas. Ay, sigurado nga doon ti kwarta na dahi ta. Ay, sana bakit na ita lumabas? Bakit? Hay! Sika ba kay? Kwarta man. Sana bakit na ita naklangaro dun? Kat no ni kagawad ko anang. Iso ya? Kino kasla bakit matabaak? Di bakit abaak ako naya? Nakagtitulang bakit abak. Ay, sana sakti ang ibagay ti dayta. So, Sandak gaya madengdenggan, ah? Kikilan na ka manghiday, Mare. Ay. Uray may salang abuti tiara. Sige na, kagawad baak. Regalo mo kada kami. Akin! Nga to na mo tindag iti imakin dyan may sasaka na. Akan asla kumugtaran ni. Abay, anya ti aramidam kagawad baak. Ikan kayo iti pagnakman yaw. Iya! Ay, kumaragay! Ay, tigan!
Ne, apay ngay nga agtataray damutten. Ay, kuna man no nabarte ni Badungkaw. Apay nga'y tanagpartak at maray. Napabut nganda ka ni Marikwanang. Naglaing magayam ako marati ni Marikwanang. Amok itan ti makagapo. No apay asaan anak asawa ni Marikwanang. Karatista magayam. Warap, agdan ni Uncle Mac. Awambay, tata. Nagiinom tayo manay. Ay, agdal na ka man. Agdan ni Marikwanang nga uaysi. Wala raw. Naungat-mat ngayam. Naungat ngam niya uncle kao. Jak tupay kaya ti lumabas dita Tersina na. Nakabanikas mat ijay tersina na aw. Ay, saan mo akit kita ay? Sige, agtrabaho ka. Tasya, mapankumit tulungan ni tuyang ka. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?